gurja saglai tornaya. Bolong kha. Ongjaya, nono loge log ai. Saglai tornaya. Bolong khamai thapla chasukha. Nwsa mayung tabuk rekha. Kamini mung tamo kami? Parani bumung? 4 mile. O kamini mung khe 4 mile, Bangla hani, Diginala bai tai 16 kilometer gana o. Khagrasuri bai prai 6-7 kilometer hachalo. Desni hasik. Musini samle dini bagan. Juta de, are juta ni patlo tani khibi. Juta kwrwi, juta kwrwi da? A juta o alada bukui wan. Alu tila. Bolong, bolong. Khagrasuri. Ujang, ujang, ujang. Khagrasuri ni alu tila. O hachalo tongo je nuhur mani abo khe Khagrasuri town. Horo kle aro kisa mane clear kle phaio mata. Omo tabole salo kisa rum khe nudo. Horo kle aro kisa mane pura light ni bagwi, light ni bagwi. Abo kle nini twi ni abo twi kore karone nungni bagwi. Abo aro kisa mane naithok khe nudo. Ar ironi nung imo tabulai maising paikha tabuk, tabuk je obostha ble. Hoito abo basarni molo dengkha, ini basarni molo khlai motamuti iro tongwi Rangamati ni area no pho. Iro tongwi. Nung iro naira da, o bo chwng de bo chengki twi bai phainai gara. Twi. O khle. Twisa. O twisa ni bumung tamo? Chenggi. Chenggi twisa. Chenggi, chenggi twi. Phade. Phade. Jolonto bridge kujungla hasteni. Kaisa Jolonto park bridge. Maharaj Birchandra Manikya Debbarma Bahadurni bihikni tukumani gati orono Bangladesh Kumilya. O jaga ono chini Sachin Korta eba khe ba Sachin Debbarman chini Mumbai jogoto bo belai kheno bumung kaisa sinijak chwng jotono sai mano S D Barman, R D Barman ni bupha orono rwchapmung swnamlangmani achugwi belai kheno naithotok. Obo no wngkha agini kwcham chini ranini nok. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, belai kheno kha khamjak, kha tongthokjak bo hwnwi mano, tamni hwnba, tini kwpal kaham wngmani bagwino borokni je chini thairok chini bubagra, bubagrajwkni thai chwng tini mokol baithang bai nuknani kwlaikha. Belai kheno nobar sip sip tongthotok buphang gana o bo o jaga no agi chukulakmani bini gati lam. Malai phaikha chwng kaisa rwchapmung tisalai tongo. Omo khe chini takhuk Saptom. Chini takhuk Saptom, bo sini rinai, bo khe rwchapmung kwrwng Onik. Onik. Hwnkhe bo hwnkha hwnkhe chini bai Mosumi Di, bo khoroksa haste, Bangla hasteni khoroksa rwchapnai. Bo hwnkha hwnkhe chini sinijak, chini bai Chamli. Ha, belai kheno khatung khaja khe tei khoroksa chwng tabukni rwchapmung kwrwng malaikha Pakhi Tripura. Bo hwnkhe belai kheno kok sana kwrwng, Bangladesh ni BTV. A jaga o bo anchoring khlai tongo. Belai kheno rwchapna bo rwngo, kok bo sanani kwrwng. Bini mung hwnkha hwnkhe Valentina. Valentina. Tei khoroksa tongo, belai kheno rwchapmung rwchapmani balukjak, bono chwng agi rogo bo nukha, YouTube rogo. Bini mung hwnkhe Rubel Tripura. Belai belai kheno hambai, belai belai kheno khatungjak. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, belai kheno ang bo khatungjak, khatung khajajak. Chini khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song bai malai. Belai kheno kha khamo, tamni hinba chwng phaina muchungwi bo, malaina muchungwi bo malai maya, omo hai srapsa jora borok bai malai mani. Belai belai kheno thiplayani kaisa mangpili wngwi tongsi tong. Hambai.